Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшараҿы». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Арҭ амшқәа зегьы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи уи араионтә ҟәшақәеи абылрақәа раанкыларазы ауснагӡатәқәа ишырҿыц ирҿуп. Аҵыхәтәантәи адырраҭарақәа рыла дара аусура ӷәӷәа мҩаԥыргеит Гагра араион аҿы анхарҭа ҩнқәеи азеиԥш ҵакы змоу ахыбрақәеи амца рацәыхьчаразы. Ҳҭыхратә гәыԥ ахәаша шьыжьы инаркны Гагра аус руан, ишәыдаагалоит иаздырхиаз анҵамҭа. Гагра араион аҟны абнақәа абылра иаҿуижьҭеи хымш-ԥшьымш ирықәуп, аха абылра аҽацәыхьчара аусзуҩцәа ирыбзоураны урҭ реиҳарак дырцәахьеит, аха иҟоуп макьана амца ахьаку аҭыԥқәа. Арҭ амшқәа рзы Аԥсуа телехәаԥшрала ишәҳарбон Гагра араион аҟны абылра шыҟалаз. Хадаратәла амца рыцралон амҩаду аҿықәан ашәаԥыџьаԥи абӷьи. Амца акыр иазааигәахеит Гагра араион аԥсшьарҭа аҩны ахыбрақәа руак, аха абылра аҽацәыхьчара аусзуҩцәа ирылшеит уи аанкылара. Иааидкыланы араион аҟны 100 гектарк иахьрыҵанакуа амца иамҽхакны иҟан. Уажә хадаратәла амца ацроуп Ажәытә Гагра ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ иахьаҵанакуа. Аԥшьаша ауха инаркны шаанӡа амца анхарҭа аҩнқәа ирзааигәамхарҭазы уи арцәара рнапы алакын абылра аҽацәыхьчара аусзуҩцәеи урҭ ирыцхраауаз ауааԥсыреи. Абраҟа зегьынџьара амца куп. Иахак ицәаӡамызт аҷкәынцәа, МЧС, ДПС, милициа, зегьы ыҟан. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, избан акәзар, даараӡа аџьабаа дырулеит. Аҳауагьы ицқьаӡа уажәы ҳгәы коу иҟаӡам. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, иахьагьы абна игылоуп, амца дырцәоит, ихынӡаҩаӡо. Егьыс иҳаракны иауп, уанӡа ихынӡаҩаӡо. Ҵҟала аӡы аҵарҭәоит. Уажәшьҭа иаҳҳәарц ҳалшоит ҭыԥқәак рҿы акәымзар, Гагра араион аҟны абна иацраз амца аанкылоуп ҳәа. Гәдоуҭантәи иааит аҷкәынцәа, аминистр дааит, азамминистргьы дааит, зегьынтәарак амашьына уаҟантәигьы иааргеит. Иаахьчеит аҩнқәа, иахьагьы ижәбоит шәара, ҩнык былны иҟаӡам. Зегьынтәарак, зегьынтәарак хьчаны абас иҳарманшәалеит. Иҳәатәуп, абна аԥхасҭа иоузаргьы, абылра иахҟьаны анхарҭа аҩнқәа акгьы шырмыхьыз, иара убасгьы анцәа иџьшьаны ауааԥсыра рганахьала ԥсҭбара ҟамлеит. Иазгәаҭатәуп абылра аҽацәыхьчара аусбарҭа аусзуҩцәа ражәақәа рыла абылра зыхҟьаз шышьақәыргылам, аха убри аангьы ауааԥсыра рахь даҽазныкгьы ааԥхьара ҟарҵоит, абнаҿы амца еиқәырымҵаларц, аҭаҭын цыблаахақәа кадмыршәларц, ҩаԥхьа амашәыр ҟамларц азы. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа ҷыдала ахылаԥшра аиҭоит абылра ахьыҟоу аҭыԥқәа рҿы амца арцәаразы еиҿкаау аусурақәа рымҩаԥысшьа. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа иааиԥмырҟьаӡакәа аҳәынҭқарра ахада изеиҭеиҳәеит амца арцәаразы имҩаԥырго аусурақәа ртәы. Аслан Бжьаниа абылра ахьыҟоу аҭыԥқәа ирыҵанакуа араионқәа рхадацәеи иареи еимадоуп. Урҭ рнапы ианиҵеит иаҭахны ианыҟала аамҭазы ауааԥсыра рынхарҭа ҭыԥқәа рҟынтәи реиагара. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аҽыхәышәтәра иациҵоит Москва Урыстәыла афедералтә медико-биологиатә маҵзура ахәышәтәырҭаҿы. Аԥыза-министр ҳаирпланла аԥырра иԥырхагамхеит. Иара ари ахәышәтәырҭа ҷыдахь идәықәҵаразы аӡбамҭа рыдыркылеит ажьырныҳәа мза 7 рзы аҳақьымцәа имҩаԥыргаз аилацәажәараҿы. Аҵыхәтәантәи аинформациала, Александр Анқәаб ахәышәтәырҭаҿы ҿыцны амедицинатә гәаҭарақәа дырхысит. Урҭ рылҵшәақәа рыла иҭагылазаашьа еицәамхаӡеит, иҭышәынтәалоуп. Иԥсыԥ алагаҩагаразы амедицинатә хархәагақәа иҭахӡам. Абри атәы аанацҳауеит аминистрцәа реилазаара апресс-маҵзура. Аҽгәаратәи иҳараку авольттә цәаҳәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшахоит лаҵарамза 1-нӡа. Абри атәы лҳәеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган. Лара уаҟа агәаҭарақәа мҩаԥылгон. Кристина Озган лажәақәа рыла, аусурақәа рыҿҳәара ҳәа иарбоуп ажьырныҳәамза инаркны лаҵарамзанӡа. Ари аамҭа иалагӡаны еилкаатәуп аусурақәа ирыхҭнырҵо ахәԥса ахьынтәаарго, техникала иахьынӡеиқәшәо. Урҭ зегьы шьақәыргылахоит апроект-сметатә шәҟәқәа реиқәыршәараан. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ агәаҭарақәа ирылахәын. Уаҵәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит инеиҵыху анҵамҭа. Действительно, сегодняшняя поездка — это наша инициатива, потому что данный вопрос находится в области нашего постоянного внимания. Как вы знаете, ситуация в энергетике очень сложная. И этот объект, который мы сегодня с вами увидели, это один из основных вопросов, который сегодня нам предстоит решать в техническом плане. Речь идет о том, что уже несколько лет, значит, прорабатывался вариант возможности ремонта ВЛ Чегвара 220, потому как это одна из основных линий. Соответственно, ее техническое состояние вызывает вызывает определённое беспокойство, потому что статистика аварий достаточно высокая. Учитывая то, что у нас планируется остановка Ингур-ГЭС, в техническом плане как раз было бы хорошо провести все необходимые ремонтные работы именно сейчас, потому что в любое другое время нам приходилось бы обесточить, соответственно, на определённый период времени страну. Есть два варианта, да. То, что эта линия нуждается в срочном ремонте, ну, это не вызывает сомнений ни у кого. Вот эти отключения, которые были, да, на пол-Абхазии, это всё связано с тем, что это линия прошлого века, которая находится, ну, в таком плачевном состоянии. Поэтому и ранее изыскивались какие-то возможности, видимо, средства, и были проведены расчёты, насколько я знаю, в 18-м году. Были рассчитаны два варианта. Один — это просто замена проводов и какой-то такой небольшой ремонт. Он тогда обходился порядка 80-90 миллионов рублей. Второй вариант — это практически полная реконструкция, и он обходился от 180 до 200 миллионов рублей. Ауаажәларратә усзуҩ, Кавказ ажәларқәа рконфедерациа раԥхьаӡатәи апрезидент, Аԥсны афырхаҵа Муса Шанибов иҭаацәа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихьӡала аԥаратә цхыраара рзыҟаҵоуп. Уи Аԥсны афырхаҵа иԥшәмаԥҳәыс лнапаҿы илиҭеит арҭ амшқәа рзы Нальчик ақалақь иаҭааз Леонид Лакербаиа. Иара дрыдышшылеит Муса Шанибов иҭаацәа. Апатриот ду анышә дахьамадаз аҭыԥ даҭааит. Ныҳәа хәба рзы ауаажәларратә усзуҩцәа Леонид Лакербаиеи Лиалиа Чмагәыаԥҳаи Ҟабарда-Балкариатәи Республика иаҭааит. Урҭ Нальчик иаҭааит ауаажәларратә усзуҩ, Кавказ ажәларқәа рконфедерациа раԥхьаӡатәи апрезидент, Аԥсны афырхаҵа Муса Шанибов иҭаацәа ирыдышшыларц. Ишдыру еиԥш, иара иԥсҭазаара далҵит иаҳхысыз ашықәс мшаԥымза 28 рзы ачымазара аҿкы иахҟьаны. Уи аамҭазы иалагалаз аԥкрақәа инарымаданы аиҭанеиааирақәа аанкылан, Аԥснынтәи аделегациа аԥсыжрахь раара азалмыршахеит. Уже ничего не сделаешь. Что поделаешь? Садитесь. Надо держаться. Надо держаться. Время вы нам нужны. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ихьӡала Шанибов иҭаацәа ирыҭан 200 000 мааҭ аԥара. Убасгьы инышәынҭра аҟаҵаразы Аԥсны ирылаҳәан аԥара аизгара. Уи иабзоураны еидкылан 600 000 мааҭ. Уигьы аҭаацәа ирыҭан. Леонид Лакербаиа иажәақәа рыла, Аԥсны анапхгара рхахьы иргар рҭахын уи аныхтәгьы. Аха аԥсуа жәлар Муса Шанибов иахь ирымаз абзиабара ахшыҩзышьҭра зуны, рыхьӡала ибаҟа аргылара аҭахны ирыԥхьаӡеит. Уи азы Аԥсны анапхгареи ажәлари иҭаацәа ҭабуп ҳәа рарҳәеит. Передайте большую благодарность от нас. Хоть маленькая толика сейчас что-то значит, потому что он уже был на пенсии, не работал. И сами знаете, жить на пенсию. А мы всё, что имели, мы вложили в Абхазию. И здоровье, и сына. А сейчас спасибо, что вы выбрались, что вы не забыли, что там помнят нас. Анаҩсан Нальчик агәаны иҟоу Аԥсны ахьӡ зху ашҭаҿы имҩаԥысит схатә гәаԥхарала иеибашьуази Аԥснынтәи асасцәеи реиԥылара. Дара ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит, иҭахаз рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан. Леонид Лакербаиа ишазгәеиҭаз ала, лассы Аԥсны иаԥҵахоит агәыҳалалратә фонд «Иаҳгәалашәоит». Уи хықәкы хадас иамазаауеит схатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуази иҭахаз рҭаацәеи иахьынӡалшо ала ацхыраара рыҭара. Иазгәаҭатәуп, есышықәса ашықәс ҿыц аламҭалаз, ҳамҭак аҳасабала Аԥснынтәи Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рахь ишырышьҭуа ацитрустә шәырқәа. Сынтәагьы ус акәхеит. 3 тоннак инарзынаԥшуа амандарина шьҭын Маиҟәаԥ, Черкесск, Нальчик, иара убас Уаԥстәылатәи ареспубликақәа рахь. Леонид Лакербаиеи Лиалиа Чамагәуеи убасгьы иаҭааит Муса Шанибов анышә дахьамадоу аҭыԥ, ишьҭарҵеит ашәҭшьыҵәрақәа. Ари аҭыԥ азааигәара анышә дамадоуп Ҟабарда-Балкариа жәлар рпоет, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ Заур Налоев. Уаҟагьы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҵан. Ҟабарда ҳааны Аԥсны афырхаҵа Сулҭан Сасналиев инышәынҭрахь ҳамнеир ииашам ҳәа азгәеиҭеит ауаажәларратә усзуҩ Леонид Лакербаиа. Сасналиев иԥшәмаԥҳәыс Любовь Сасналиевеи хатә гәаԥхарала иеибашьуаз рхаҭарнакцәеи Аԥснынтәи асасцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит, дыргәаладыршәеит Аԥсны ахақәиҭра азаагараҿы злагала ду афырхаҵа. Анаҩсан хатә гәаԥхарала еибашьуаз рхеидкыла аофис аҿы имҩаԥысит аилацәажәара. Ауадаҩрақәа рахьтә зегь раԥхьаӡагьы иалкаатәуп зхатә гәаԥхарала еибашьуаз рыбжьара иҟоу аилибамкаара. Уи иахҟьаны ҩеиҿкаарак аԥҵоуп. Леонид Лакербаа ихәҭаахьала иҳәеит аԥсуа жәлар зхатә гәаԥхарала еибашьуаз зегьы еиҟараны ишырбо, еилых ҟамҵакәан, рҿаԥхьа ицәырҵыз уи азҵаарагьы дара рыҩныҵҟа ирыӡбар шакәу. Аҵыхәтәаны, иаҳхысыз ашықәс иалагӡан зыԥсҭазаара иалҵыз ԥшьҩык аибашьцәа рҭаацәара рзын Аԥсны аҳәынҭқарра ахьӡала аԥара ахеилак ахантәаҩы иҭан. Леонид Лакербаиеи Лиалиа Чамагәуаԥҳаи аветеранцәа ирарҳәеит аԥхьаҟагьы излалшо ала ацхыраара шрырҭало, еиҿкаахо агәыҳалалратә фонд абзоурала. Есма Џьыкырԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Нальчикынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уаха аинформациатә ҭыжьымҭа «Амш еикәшара» ашьҭахь. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Аԥсны аҳәынҭқарра адгьыл ахархәареи акадастри рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа адырра ҟанаҵоит аусбарҭа ԥасатәи анапхгаҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз анџьныр, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Пиотр Казанба иԥсҭазаара дшалҵыз азы. Пиотр Шьықәыр-иԥа еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Аԥсны апроекттә еиҿкаарақәа рҿы аус иухьан. Иара убас аамҭак азы Пиотр Шьықәыр-иԥа Монголиатәи Республика агеологиатә усбарҭа консультантс дыҟан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Владислав Арӡынба идҵала Пиотр Казанба Москва Аԥсны агеодезиеи ахсаалырбареи агеологиеи рзы аматериалқәа реизакра инапы алакын. Аибашьра ашьҭахь иара Аԥсны агеологиа, агеодезиа, ахсаалырбареи рзы аусбарҭа аԥҵара аԥшьгаҩыс даман. Напхгарагьы азиуан ари аусбарҭа 1994 шықәса инаркны 2010 шықәсанӡа. Аӡынтәи аныҳәамшқәа рзы ҳтәыла иаҭааз атуристцәа маҷҩым. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, сынтәа урҭ рхыԥхьаӡара акыр еиҳауп егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар. Ҳкорреспондентцәа акурорттә ақалақь Пицунда иҟан. Шәахәаԥш иаздырхиаз анҵамҭа. Этой зимой многие россияне выбрали Абхазию местом проведения новогодних каникул. Пицунда не стала исключением. Туристов уже не так много, как в первые дни Нового года. Они постепенно начинают разъезжаться, но на набережной по-прежнему немало отдыхающих. Одни приехали насладиться солнцем и теплой погодой, другие — заняться спортом и подтянуть здоровье. Расскажите, вы откуда приехали? Из Новосибирска приехали. Почему именно Абхазия, Пицунда? Потому что в Абхазии я уже была, мне здесь очень нравится, красивый город, красивое место, красивое море. Вот, и я приехала в гости к своему коллеге, инструктору по скандинавской ходьбе. Сама я тоже являюсь инструктором по скандинавской ходьбе в Новосибирске. Вот мы здесь собрались, чтобы этот день посвятить именно скандинавской ходьбе, оздоровительным проектам. Ну и мы всем говорим: приезжайте в Республику Абхазия. А много ли желающих среди туристов к вам обращаются? Круглогодично. Мы здесь проводим программы и со средствами размещения. К нам приезжают на один день. Да, конечно. Здоровье прежде всего. А я первый раз в Абхазии. Мне рассказывали мои друзья о прекрасной пицундской сосне, об этом побережье, о воздухе. И, в общем, я счастлива, что мы из наших морозов нырнули в теплую страну. Нравится страна, нравится город, и сама я жила несколько лет в Абхазии. Это вы на праздники, да, приехали? Да, на праздники с семьей и с кошкой. Скоро уезжаете, да, вот сейчас? Да, вот сейчас вот уже сегодня на границу едем, так, догуливаем последние деньки. Да, как вам отдых? Понравился? Да, хороший отдых и очень хорошая погода. В кои-то веки хорошая погода на Новый год. Что тебе понравилось, что ты удалось посмотреть, где был? Я был в Сухуми и кушал вкусную еду. Конечно же, туристы не упускают возможности съездить на экскурсии и осмотреть местные достопримечательности. Самым актуальным остается посещение таких известных объектов, как Рицинский реликтово-национальный парк и Новоафонская пещера. Вы знаете, мне нравятся очень горы у вас. Мы были на границе, уже около Сухума. Вот там поднимались в горы, там такие красивые пещеры, такие красивые ущелья. Конечно же, были во всех ваших основных достопримечательностях: Новый Афон, и пещера, и крепость. А вот вчера, например, ходили в прекрасную церковь, она дальше, чем Новоафон, вот дальше, чем крепость на горе, а если дальше еще пройти, там есть крепость VI века, руины. Очень красивое, романтичное место, тихое, спокойное. Мы были на озеро Рица. Там очень интересно. Снег лежал на озере? Ага. Вы фоткались? Конечно. Да он не лежал, крест. Он сначала не лежал, а потом, когда мы поехали повыше, там уже лежал снег. Да, были очень красивые фотографии, и озера, и горы. Туристическим спросом пользуются гостиницы разных категорий, как крупные санатории и отели, так и частный сектор. Основная курортная зона Пицунды не принимает гостей, так как пансионаты не вполне приспособлены для зимнего отдыха. На новогодние праздники, кстати, не ожидали такого потока туристов. Очень много людей на набережной, в центре. Курорт Пицунда не может принимать в зимнее время людей. Это большая проблема. Я думаю, мы ее будем решать. И в ближайшем будущем, наверное, мы будем уже переходить на тот уровень, чтобы выходить на круглый год. Вот у нас реконструкция идет первого корпуса. Сейчас мы думаем, что если все сложится так, как планируется, мы выйдем на мощности такие, что мы будем хотя бы поэтапно запускать их в круглогодичное пользование. В курорте у нас только работают экскурсионные какие-то, ну, фирмы, которые привозят на экскурсию погулять по набережной и там все такое. А так нет. Санаторий «Самшитовая роща» на данный момент заполнен на 50%. Здесь отдыхают 300 гостей. Часть туристов заезжала до новогодних праздников, другая волна уже заезжала со 2 числа. И сейчас уже отъезды в основном? Сейчас уже в основном отъезды. В основном довольны, да. Особенно им нравится то, что мы еще предоставляем услуги по экскурсионному обслуживанию. У них есть возможность посетить самые лучшие места Абхазии, Сухум, Новый Афон, Эрицу, различные туры. И да, действительно, они открывают для себя Абхазию в этом сезоне. Надеемся на их повторные визиты. Касаемо санитарно-эпидемиологических мер, что предпринимается? Дозаторы, маски, измерение температуры, причем не только при въезде, но и при посещении рационов. Также у нас прекрасное медицинское оборудование, медицинский персонал, поэтому как бы постоянно ситуация под контролем. В связи с сложной эпидемиологической обстановкой принято было решение организовать фуршет на береговой линии с соблюдением дистанции и салют, ну, так, в легкой форме. Ничего серьезного как бы не планировалось, поскольку ситуация не позволяет. Абхазия привлекательна круглый год, как летом, так и зимой. Горные вершины, покрытые снегом, вечнозеленые пальмы и сосны. А море, хоть и холодное, по-прежнему манит к себе туристов. Эсма Гуландзе, Тимур Гугохия, Абхазское телевидение. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, асабша амш аҽеиҭанакуеит, ишәшьуеит, амҽыша ақәа леиуеит. Уахынла 8-10, ҽынла 12-14 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа.